W dzisiejszym komentarzu chcę opowiedzieć o początkach powstania człowieka, o czasach, które są niewyobrażalnie odległe, są to miliony lat. Istnieją dwie narracje, jedna teologiczna, biblijna, a druga przyrodoznawcza, ewolucyjna, które zazwyczaj się nie zbiegają ze sobą. W tym komentarzu chcę nałożyć je na siebie i zobaczyć, jaki wyjdzie z tego obraz. Punktem wyjścia do naszej refleksji będzie następujące zdanie z Tryptyku Rzymskiego. A oni, mężczyzną i niewiastą stworzył ich. Został im przez Boga zadany dar. Wzięli w siebie na ludzką miarę to wzajemne obdarowanie, które jest w nim. Oboje nadzy nie odczuwali wstydu, jak długo trwał dar. Wstyd przyjdzie wraz z grzechem, a teraz trwa uniesienie. Wstyd przyjdzie wraz z grzechem, mówił papież. Tymczasem ta para ludzka, wczesnych ludzi żyjących prawie 2 miliony lat temu nad jeziorem Turkana, przedstawiona jest jako zupełnie naga. Już tu widzimy, że narracja teologiczno-biblijna, nazwijmy ją narracją papieską, i narracja przyrodoznawcza, czy narracja paleoantropologów, nie schodzą się w tym punkcie. Ponieważ nie mamy żadnych wskazówek na to, jak byli ubrani ludzie żyjący tak dawno, niewyobrażalnie dawno, 1 600 000 lat temu, jest tu pole dla pewnej dedukcji naukowej. Przyrodnicy próbują przedstawiać tych ludzi, a raczej jeszcze do niedawna próbowali przedstawić tych ludzi jako należących w połowie do świata zwierzęcego, w połowie do świata ludzkiego, jako takie ogniwo na drodze ewolucji. Tymczasem narracja biblijna, narracja papieska widzi w tej parze ludzkiej już potomków Adama i Ewy po grzechu. Jak mówi Księga Rodzaju, otworzyły im się oczy, poznali, że są nadzy i spletli sobie z gałązek figowych przepaski. Wygląda na to, że ta diorama została zrobiona jakiś czas temu, kiedy jeszcze uczeni uważali ludzi z nad jeziora Turkana za hominidów należących w połowie do świata zwierzęcego, a w połowie do świata ludzkiego. W wyniku dalszych znalezisk opinia uczonych skłonna jest do uznania ich jako w pełni należących do rodzaju ludzkiego. Są to więc, jakbyśmy powiedzieli, pierwotni ludzie. Uczeni nazywają ich homo ergaster, człowiek tworzący, gdyż wykonywali z dużym kunsztem narzędzia do polowania. Stąd chłopiec żyjący w tej samej okolicy i w tym samym czasie, czyli około 1 600 000 lat temu, którego prawie kompletny szkielet znaleziono w 1984 roku, w rekonstrukcji jest już przedstawiony z opaską na biodrach. Wydaje się, że jest to cecha wszystkich ludów pierwotnych od zarania dziejów. Tu narracja antropologiczna, etnograficzna schodzi się z narracją papieską. Nawet jeśli żyli skąpo ubrani, zawsze zasłaniali swoje genitalia. Powodem tego był wstyd, który jest cechą typowo ludzką, związaną z dziedzictwem grzechu. Tak jak na tym filmie o aborygenach w Australii, zrobionym w latach 50. XX wieku. Aborygeni żyli wtedy na poziomie epoki kamienia ułupanego.
bark is bent over and the ends are dug into the ground. When the man of the family has finished his part of the work, he crawls inside out of the rain and leaves his wife to finish off her part of the job. I takie życie z pokolenia na pokolenie trwało setki tysięcy lat, jeżeli nie miliony. Inny lud żyjący na innym kontynencie, w południowej Afryce, Bushmeni na pustyni Kalahari. Obserwując, patrząc, medytując nad tymi milionami lat historii człowieka, możemy widzieć, że niektóre rzeczy zmieniają się bardzo, chociaż w ostatnich kilku tysiącach lat, które są bardzo małym przecinkiem w porównaniu z całą długą historią rodzaju ludzkiego, sięgającą milionów lat. Miliony lat ludzie żyli w miarę podobnie, na poziomie bardzo prostym, ale ponieważ byli ludźmi, mieli w sobie serce, mieli w sobie duszę, ich pasje były podobne jak dzisiaj, podobne do naszych. Mówi Kohelet, że jeżeli by ktoś myślał, że coś nowego się dzieje na świecie, to już to było. Nihil novi sub sole. W jakimś sensie mędrzec ma rację. Oczywiście zmieniają się postacie cywilizacji, wygląd zewnętrzny, ubrania, także jakoś psychika, mentalność, ponieważ inaczej reagujemy jako ludzie, którzy otoczeni są elektroniką, mediami, niż ludzie jeszcze nawet 100 lat temu, którzy z muzyką mogli mieć do czynienia jedynie, jeżeli szli na koncerty. Przyjrzyjmy się teraz historii znalezisk ludzkich szczątków, czyli historii człowieka, jak ją widzi paleoantropologia. Uczeni zgodni są, że szczątki należące do rodzaju ludzkiego sięgają z pewnością prawie 2 milionów lat wstecz. Oznaczone są jako zielony pasek. Niektóre niedawne znaleziska przesuwają tę datę do 3,5 miliona lat, a może nawet 5 i 6 milionów lat wstecz. Chodzi zwłaszcza o 2 znaleziska, które wielu uczonych także zalicza do rodzaju ludzkiego. Homo Kenyanthropus rudolfensis oraz Kenyanthropus platyops. Ten ostatni żył 3,5 miliona lat temu. Z tego samego okresu zachowały się w Laetoli w Tanzanii ślady 2 istot o cechach ludzkich idących po równinie zasypanej popiołem z wulkanu. Szli w stronę odległego jeziora. W okresie późniejszym o 200 tysięcy lat nad jeziorem Turkana w Lomekwi w Kenii znaleziono narzędzia kamienne, np. rodzaj dużego 15-kilogramowego kowadła, datowanego na 3 300 000 lat. Gdy porównamy do tych 3,5 miliona lat nasze 5 czy 6 tysięcy lat rozwoju cywilizacji, od kamienia łupanego do świata pełnego techniki, szybkich środków lokomocji, elektroniki, mediów, przyprawia o oszołomienie. To jest tak, jakby pomnożyć te ostatnie nasze 6 tysięcy lat przez 650. 6 tysięcy lat razy 650. Trudne do wyobrażenia. Co nas wyróżnia od zwierząt? Posłuchajmy ojca Jacka Salija. Proszę Państwa, my, ponieważ jesteśmy w ciałach, to mamy bardzo wiele wspólnego ze zwierzętami. Ale zobaczmy, że cielesność człowieka jest zupełnie inna niż cielesność zwierząt.
Dajmy na to, wzrok mamy. Nawet niektórzy, tak jak ja, są krótkowidzami, są jeszcze tacy, co gorzej widzą niż ja, a orły to lepszy wzrok mają niż najbystrzejsi ludzie. Ale orzeł nie zauważy tego, co zauważy oko nawet krótkowidza. Mianowicie my w swoich oczach mamy taką cudowną zdolność, że rozpoznajemy człowieka potrzebującego, że rozpoznajemy kogoś, kogo może trzeba pocieszyć, może podać rękę i tak dalej. Słowem, niby zmysły, oko, tylko zmysły, a otwarte na to, co duchowe. Ojcowie Kościoła czasem to opisywali w sposób, który może się wydać prymitywny, może śmieszny, to nawet czasem aż człowiek by się krępował, żeby na ambonę to wynosić. Ale mnie się to na przykład ogromnie podoba, jak ojcowie próbują się przypatrzeć buzi, nie? No zobacz, zastanów się. Krowa ma mordę, tak. Pies ma pysk, tak. Co tam jeszcze, jakie tam, świnia ryj. A ty masz buzię, nie? Wystarczy, że się przypatrzy, że masz buzię. I co to znaczy? No przecież no taki organ przeznaczony do tego, żeby słowa prawdy, słowa dobre, słowa miłości z niego wychodziły. No rzecz jasna, no fatalnie, jeżeli tam słowa kłótni, kłamstwa i tak, to oczywiście nie, no to w ogóle bezcześcić swoje ciało. Nie po to Pan Bóg dał ci buzię, żeby się jej źle używał. Ale w ogóle to zachwycające, że mamy buzię. Czy to takie prościutkie, ja wiem, że Państwo mnie z wyrozumiałością słuchacie, ale to jest tak niesłychanie mądra nauka, nie? No nawet popatrzeć na swoje ręce, mam 10 paluszków, nie? I one są tak jakoś cudownie stworzone, że ja mogę nimi czynić dobro. Pasje pozostają te same. Seks, pieniądze, władza, rodzina, religijność, praca, sztuka. Widzimy, że w ciągu tych ostatnich kilku tysięcy lat cywilizacje na naszej planecie zrobiły ogromne kroki. Nie wiem, czy do przodu, czy w każdym razie rozwinęły się bardzo pod względem materialnym, zewnętrznym, technicznym. Ale pod względem duchowym, pod względem moralnym, to co papież Benedykt zawsze podkreśla, że każde pokolenie na nowo ma wypracować sobie cywilizowaną moralność.